Natay ti agtawen 50 ket siyam nga balikbayan manipud Hawaii kalpasan na Palto-paltogan kabayatan amagmag na iti barangay Aring Badok Ilocos Norte. Segon ti Badoc MPS, kadwa na ti agtawen ni 50 ket 2 partner na idi masidegdag iti 2 suspect a nakalugan iti motorsiklo. Bayat nga agdaldalyasat da iti makindaya paset ti barangay idi a napasamak ti nakaamames a pamaltog. Dagos met a naipan iti Sinait Hospital ti biktima ngem naideklarar a dead on arrival. Iti rabii naiyawid ti bangkay ti biktima ijay barangay Aring Badoc, Manipud Vigan City ano sa dinno ket ditoy tinakabalsamaran na. Kabayatan na addan dagiti immo na alid ti PNP maipanggep iti posible a motibo ti krimen ken dagitoy ket inpaganet getmet ti PNP nga ipakaamudan to metlaeng ti sumarsaruno nga aldaw. NPI 2 News Portal Ilocos. Dahitoy adamag ket isagsagot kada kayo ni Ma'am Aida Ganutisi Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos onay ti Agnina.